Kgotso mosebediši wa Modimo ke a leboga NKUPI a o ntsebe ake wa ntseba mara o ntsebe gabotse ke mang ke bjang ke dirang wena o tšere sephetho sa bohlokwa mosadi a kere nna se re go gapeletše gore o ya ga mankanya kere ebile a sa ba wa re botsa gore wena nna re dioka bašitše ba re malome a ngwana e tlang a mankanya ka re ke kae ba re sekgwele ka ditlhareng a re sekgwele o bone gana ka kwa ne ke begile gore wa raloka o lebeletše maga mothapo a lebelela a se kgatle ke nagana tša ka sekgweng kora gore ke mo kgatlhile wa tseba gore o bone a ke khethile motogolo Thabela malome ke ma o ka ra le ntse ke nna moga tša NKUPI ke ra wa tseba gore ka ya ke re ke sa no phasha Thabela malome go ra re flofa ke mathateng NKUPI gape go bolela nnete o ke kgethetše o re bontšhitše gore wena a e sa le wena mošimanyana o monna se ba ra mantši boya ke bone ba o fa selepe ke re ba o fileng selepe ke a tsepa o botšišitše gore nna selepe sela ke sa goreng gore gore ko wena monna ke re selepe a re no sešo re rema phapha dikgonye ka sona ke re a re ete re rema meketla re rema le maswika se tla kuba wangwa se tla diang se tla kuba selepe ke sa go phapha dikgomo wa se loja gabotse wa se bue a ba tlo tlhoba tša sebaka ba re ba phapha dikgomo le wena go phapha dikgomo a o tlo tša sebaka go phapha dikgomo o do re gate sala wa re cash ke re wa wa yale nka bolela go tlhwa letšatši le ka moka bjale fela ke ile ka kwa mongwe a bolela a re batho ba batho ba batšeki
a ba swana go tshwa bebe ba bolela sebaka se se telele ka gore ke ba ba telele mang le mang wa ba bona e be le NKUPI ke be ke tlo bolela nako e telele gore batho ba kgone go mpona ga botse fela ka re ke no motelele a ke sa ke tlhaloša le lena le a bona ke aha a ke na a mantši ebile ke kule ba re nako šiwe ba re mo a re nakoša bogobe ka dinama le gone re tlo ethela ke re motlogolo o nkwela ke re mokgotsi ya gago šuwe ke lepanta la gago motlogolo lepanta la gago šelewe šele go ka re wa se lebeye mo ba tla motšea goba ba motšeela goba ba go tšeela mosadi o mokgokamo o monyago o tla mokhubala a ke o tla mokhukile mo bjale ka monwana le lenala e bang bjalo mo magareng a lena go na le moue ge le lebeletše le bonang bona gore go se ka ba ga tsena wa borafao fela matlhatse le matlhonolo ke gona molo Polokwane, ditšhididi, Bien, bueno. Un po' nueva. Fauna. Ciao, Peulwane. Yeah, guys, this is my wedding. My best mate, Ash. Anyway, I was gonna do this. Mama Zalash. Mama Zalash. Yoshi Wanagash. Kisapap. So guys, don't call our banyana, let's start a sanyaga. Let's get it now. I wanted to tell you. Mama, Asalin ba ile gelo. Koto. Tšoma ka go dumediša baruti ba rena ba babotse ba go hlomphega mo go le setšhaba ka moka ke re kgotsa e le lena ke leboga sebaka se dinoko se ba mphile go sona kgotsa e le lena ka mona pele ke ile go mama letswele la morongwa Sule ka siela mosadi wa ka mo ba ba sa tsebego
mosadi a ka mo ke go fešane bja morongwa ke ile go nyanyaka mošiela kgotsa e belelele jale mamotlhaka mo dinokong bana bešo re thabile e ke ratang ka bina ka bontšha morena e ke ratang ka bina ka tseba ke thakgate ka mata ebile nka no e dibala ka thakgala kudu ka mata ke a dibala ke a dibala ka bontšha lerato jalo ke re bana bešo lerato nna semme ba di gore mmagetšimo o tadi o ta emela semme jalo ke a leboga bana bešo ke a leboga ngwanang ngwanešo na mara ruri phulomore e dio ba diphikoko le tseba phikoko a kere bana go ne ba botse jwang na bjadi gape wa tseba o senoinoi e bana se ba go botsa ba go jela mona ngwanešo o senoinoi jalo ke re ka moga dinoko re thakgatše na ebile ke tlo re fetša kgwedi ka moo ke naka gore dijo tše di šetšego ka moo ke diše ke dikgopile ga ke boela ka ga mothamo kgotsa lelena jalo ke dio thaba bana bešo ke re a re thabe re nyakaleleng ka mo dinokong re ipshineng a ke na mantši ke a lebogore sa tlo ta re tla ka diperesente le ka di bona tša semme go bantšha gore semme se bofile sebethekelela mamaine mamanati ke gopela mamanati e ke tswako ke le bontšhe ke gagatsu ke a leboga mbethe ka mamanati ka tifapo ke motswala moemedi wa batswala ke moemedi wa di-siblings ke di-brothers jare and a sister and then ke polelo ka bokjare ya ba moemedi wa ba mošomong na le 15 minutes before 1 wa ka kakanyo ya ka le yena ke re bošana ke nna re tlhomo ba ka re ka 1 ba sepela ba di so a ke tse gore na lena dibile di ka le šetšeng ba ke le badile ka kgona go ke ana boele ba e šomiša Thanks for watching. se yona Oh, Mona, thanks for watching. Hi, my friend. re mše o tee wana
Why you say that one? One goes. One beach. I'm trying to go live at this week. I'll go live throughout the whole wedding. I just want to show you everything that's happening. Here I am. You still want to see more because I have more data. I have battery coverage. So guys, I know I'm some of you are crashing on me right now. I'm not just now. No, the pastor will still continue to do the matrimonial service. I can put it on now. I'm going to put it on the second session. When the second session comes, I'm going to put it. Oh, my friend is also NKUPI. We share the same name. That's why when I hear NKUPI, I'm like, the second session, I'm going to put my ring on. You should follow me on Instagram, Peulwane Entertainer. YouTube, Peulwane Entertainer. Follow my page. Kanyala moga mothapo kita mo motholongwe batho ba le ba bona ka go ba ba itika ga ga malapa mara ra tara ke mosadi wa lerato itang mo masube le tla le bona re kanyala ma a se re fele le pelo ka mo ga malapa ni dithugo ba di ntwana di ntja go bolaisa motšhana ka mo ga motho then what you got then what tsena ka mo go ja go robala re thulo wa jiwa re masu that's it I don't know how stupid you need to be. My wife is jealous. But at the end of the ceremony,